Туи седе, мондак тынк нейтян, и тыньдяк монь нейсамизь. А Саша косо? Саша нянь вейке сельмензэ нейса. Се косо? Шумбрачи, шумбрачи. Вана, ней кавто сельмензэ неинь. Паро. Паро. Ну, давайте ушодтано сестэ. Седе, э, седе э, вадрясто карматано вейкенек-вейкенек содамо. Ёвтадо монень, кие вечксы эрзянь келенть? Мон. Вадря. Вадря, вадря, вадря. Кодамо э, ламо те текст ловнотадо эрзянь кельсэ? Кодат книгат, кодат книгат ловнотадо эрзянь кельсэ? Ну, вот мезе школасо ютнетяно весе и ловнотано оштё кудосояк яла истят тенят улить. Чилисема, Сятко, да. Угу. А кодамо э, мезе тынь ютатадо программань коряс? Кодат э, произведеният, ки авторось? Никола Эркаень, ки, ки, Алёшка. Ведь там повестесь. Угу. А кода лемезэ повестесь Никола Эркаень? Килей... Да, Килей ведь, виде, виде, виде. Угу. Мельзэнк тусь те килей ведь? Ага, килей ведесь мельзэнк тусь? Килей ведесь мельзэнк тусь? А мезесь тосо? Ну, уже содата, Ага. А вот ванодо, эрьва произведениясь минек мезекс бути тонавты. Мезес тонавты минек ван те произведениясь Никола Эркаень Алёшкась? Ой, килей ведесь. Пертьпельксэнь вечкема ланга. Пертьпельксэнь вечкема ланга, виде. А минь пертьпельксэнть вечктяно? Конечно. Но аволь истя минь сорятано, ламыненек сорятано, а следятано эсенек тиринь масторонок мельга. Вот, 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 ваны тень корясак. А кода арсетядо, те темась актуальной? Неень шкане сон эрявикс те темась? Паро. А бути вот ванодо, Саша минек ёвтась вирьсэ пек ламо минь мельганок а урядатано паро. Ну вот саемка истямо ситуация. Мольник вирев, паряк, а панжиковсто штюрьбань тосо пидеме, калонь кунсеме, ды тосо зяро-бути ульнесь шукш, шукш пря ванна тосо штюрьбань таркась шукш пря потсо. Мезе минь карматано тееме? Ванна тынь мезе теевиде? Урядасынек паро. Весе урядавлить сонзэ? Аволь. Аволь. Мон думан, аволь весе бы уряда. Кияк Вот. саволь бы. Да. Мезеяк бы а толковоль, седеяк ламо тень аволь ды одов туевель. Да, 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 виде. Секскак, вечкевикс ялгинем, бути минь вирев ковдак мольтяно, сайдяно сеске мартонок, калтнэнь сайсынек, тосо паряк шашлык карматано пидеме, но ялатеке мартонок сайдяно кескавне. Кескавнес мели мельганок весе минь урядасынек ды кескавтнес весе шукшпрянок, чтобы шукшпрясь минек эйсэ, то есть минек мельга мезяк алькадно. Те пек вадря кармавтома, секс мекс минек раськесь пек мельванозь, мельпутозь ваннось пертьпельга мельга. Секскак минек раськесь, минек раськень ломантне эзть вечкть ды сялдсть сеть ломантнень, кить сорясть вирьсэ, паксясо или косо. Виресь, паксясь те минек кудонок, секскак минь а эряви, миненек а эряви нетнень сорямс. Паро. Инескеть, ёвтнить инеесэнк ланга. Саша, тон калонь кунсеме яксят? Яксян. Угу. Я, тельняяк, кизнаяк. Теля так яксят? Калонь кунсеме. Тетянь марто. Вот. Паро. А ков якситядо? Дядянь марто, дядянь марто яла якатано. Угу. А кода... Ламо жолтунок. А кода дядясь эрзянь кельсэ? Ольга Михайловна, одов лоткакшнось аламос. Ага, дядясь, дядя валось кода эрзянь кельсэ карми? Лелям. Умница, паро, молодец. То есть лемезэ васня, васня лемензэ ёвтасынек, а мейле лелям. Истя, а кода тетя? Миша лелям, вот, Миша лелянь марто яксетяно. Паро. А кода тетясь эрзянь кельсэ карми? Покш патя. Сырепатяй. Сырепатяй, да, сырепатяй истя же можно. Можно просто патяй. Патяй, паро, вадря. Угу. А кодат калт яла кунсетядо, Саша? Карасть. Карасесь кода? Пескарть. Пескарть, карасесь кода? Эрзякс а содат? Ушка. Наволь, курда. Мон мейле Светлана Ивановнанень почтас тенясынь калтнэнь лемест. Минек калтнэ леменек улить, да. Зярдо кармат кевкстнеме эрзятнень, кода лемнезь, кода калтнэ лемест, кияк а содасынь. Мерить, минек истя же, кода и рустнэнь, арась. Минь, минек ульнесь эсенек калнэ леменек, ансяк неть калтнэнь лемтнень минь малав стувтынек. Эряви сынст мекев ванномс. Паро. А кияк вечки вирев яксеме, ды кода тосо тынк виртне? Кодамо чувто тосо вастневить? Инескеть. Минек вирьс так. Иля тално. Тумо, виде. Пикчеть. Ага. Шукшторо. Укштор. Укштор. Кальть, виде. Крайга минек касыть. А кодамо, а содатадо, арсесынек вейсэ, кодат чувтотне минек раськень ульнесть сех, кода меремс, священнойть? Килей. Килеесь. Килеесь виде, виде, тумось и килеесь, а мекс? Килеесь ки марто минек сэрце каравтов сравнивался? Мазый тейтерь марто умница, молодцы, дока тейтерть. Паро, а тумось мезе марто сэрце каравтовсь? Цёра марто, секскак зярдо цёрась шачневсь, шачтовсь, цёранть, цёрантень путыльть тумонь лопат, мекс? Улезэ истямо жо виевекс, истямо жо шумбракс, кодамо и тумо, истямо нардевекс, кода тумось. А тейтерьканть тодовонзо ало путнильть килей лопат, мекс улезэ истямо жо мазый, Чевте, ёлганя ды мазый рунго тейтерекс. Угу, паро. Ну инескеть ёвтниде, кода течи те иестэ ловось тынк тосо ламо ульнесь? Минек мон вара эрян Верепесэ, минек истямо ули ульцянок. Минек зяро веть, зяро эсень жизнясо, эсень теняс эрямосо зяро эзинь некшне. Ага, тон чистень мейле тосо? Паро. Эрьва кува. Эрьва кува. А Наташа, невтика чамат. Вана Настя бокас ваксызь, да, вот, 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 вот. Ней кавоненька не, неян, да. Инескеть ёвтника, тон кода чувтот тон вечкат? Мон килейть. Угу. Ма, авать марто эзить яксе, ну, авать марто эзить яксе паксяв, ков, кстый мельга? Яксинек доволь раз. Ютазь иестэ яксиде? А? Ютазь иестэ яксиде? Да, яксинек. Угу. Мезе яла кандтнилиде тосто? Кстыйть, умарть. Угу. А мезе вечкат тон сехте пек кочкамо? Ага, паро. А мезе пек сехте пек вечкат кочкамо пангт или умарть или кстыйть? Кстыйть. Мекс? Кстый седе тантей? И умарть. Умарть, умаресь, да. Минек Минек диалектной валонок, Ольга Михайловна.